kabhuru, sè ampon wafat. Ka'dinto lebbi bhuto, lebbi hajat, lebbi ngarep dâ' ka du'ana apa-apa sè bâdâ è alam dhunnya, lebbi bhuto, lebbi ngarep, lebbi hajat rèng sè matè, rèng sè dâpa' ka alam kobhur dâ' ka rèm-kèrèmanna apa-apa sè odi' è alam dhunnya, lebbi bhuto ètèmbhâng rèng sè odi' è alam dhunnya dâ' ka nasè' bân aèng. Orèng mon ghi' anyama odi' è alam dhunnya. Amin, Allahumma. Kalabân rèm-kèrèm iman bân Islam, grup pemuda Cak-Bacèk ampon èpasemma' dâ' bâng-labângnga sowarghâ. Amin, Allahumma. Asalkan sesuaiaghi kalabân nyamana Cak-Bacèk kalabân kabhâghusân, bânnè Cak-Bacèk kalabân kajhubâ'ân. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Torè pasokkor ajunan bâgiyân sè seppo. Pasokkor ajunan bâgiyân sè seppo, Pak, Bu. Potra-potra. Mon bhendher ka'dinto nangghâ orkes, mon èokora bân napson, tetapi alhamdulillah, panèka bisa ngènga'è bângaseppon, nambâi pèrak ka bângaseppon. Moghâ mandhâr anggota Cak-Bacèk ka'dinto betul-betul dhâddhiyâ na' poto sè mabhunga majembhâr dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Rahmat bân salam moghâ mandhâr èterrossaghi dâ' kalowarga dhâlemma Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, jhughân èterrossaghi dâ' ka santrè morèd sahabaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, bahkan moghâ mandhâr èterrossaghi dâ' ommat demi lebbi ommat sè cakang ro'-noro' parèntana Kanjeng Nabi Muhammad, èterrossaghi dâ' ka ommaddhâ sè mampu ajhâuwi laranganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ mandhâr duwâ' sèpat atoro' ka parèntana bân mampu ajhâuwi laranganna, èrejhekkèyaghi dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Bân moghâ mandhâr duwâ' sèpat ro'-noro' parèntana Kanjeng Nabi Muhammad, mampu ajhâuwi laranganna Kanjeng Nabi Muhammad, èrejhekkèyaghi dâ' ka pemuda Cak-Bacèk. Amin, Allahumma. Bân èrejhekkèyaghi dâ' ka na' poton pemuda Cak-Bacèk kantos ka arè kèyamat Cak-Bacèk kalabân kabhâghusân. Amin, Allahumma. Amin. Para rabu sè padâ molja. È salastarèna abdhina ngatorè pojhi dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È salastarèna abdhina ngatorè shalawat salam dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Karana bâkto panèka ampon cokop malem, abdhina èkasokanè sareng jajaran panitia pelaksana dhâri acara Haul Akbar è malem mangkèn, tarètan Masra'i sareng sadhâjâ jajarannèpon, jhughân èkasokanè sareng sadhâjâ ajunan bângaseppo, bân èkasokanè sareng ajunan sadhâjâ pemuda Cak-Bacèk, èpadhâteng abdhina dâ' ka'dinto tempat, èpakon mangghi'in ajunan è dhâlem ajhellasaghi sakadhâr hikmah dhâri acara papangghiyân è malem mangkèn, mot-ngèmodhi nga'-ngènga'è karabat tarètan bângaseppo ma'-embu' ma'-ajâ-bu-ajâ para bhuju' bân para ghuru sè ampon ngadâ'ân berangkat ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè padâ molja. Tatengngerra na' poto bhâghus dâ' ka bângaseppon, bhâghus mongghu Ghustè Allah, jârèya na' poto sè ghâtè, rajâ kaporrotanganna, serrèng ngènga'è, serrèng ngèmodhi emma' embu', ma'-ajâ-bu-ajâ sè ampon berangkat ka alam kobhur, èkènga'è kalabân èkèrèmè ghânjhârânna Al-Qur'an, èkèrèmè ghânjhârânna tahlil, èkèrèmè ghânjhârânna sadhâka sè takerbi' ta' ngabi' bâdâ è ajunanna panjhennengngan ka'dinto. Ka'dinto papangghiyân malem mangkèn ka'dinto aropa'aghi sèttong bentuk buktè tatenger jhâ' saongghuna kaulâ ajunan lebbi pemuda Cak-Bacèk ka'dinto tamaso' na' poto sè bhâghus pangabhâktèn dâ' ka orèng seppona, lebbi dâ' ka emma' embu', ma'-ajâ-bu-ajâ bân saterrossa. Alhamdulillah. Para rabu sè padâ molja. Ponapa bâlessan ca'èpon, non? Orèng bilâ bhâghus ka emma' embu'na, mabhunga mapèrak dâ' ka emma' embu'na, aladhin dâ' ka emma' embu'na, masenneng dâ' ka emma' embu', baik emma' embu' ghi' odi' è alam dhunnya, lebbi emma' embu' la ampon berangkat ka alam kobhur. Ponapa ca'èpon bâlessanna? Na' poto ka'dinto, non, èpalanjhângnga omor, Pas èrezekèna kacong jhebbhing, kacong jhebbhingnga èdhâddhiyâghi na' poto sè saleh-salehah, ollè barokana mabhunga orèng seppo. Alhamdulillah. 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 Dah, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sè bhâghus pangabhâktèn dâ' ka bângaseppo. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Ka'dinto sè partama. Sè nomer duwâ', Pak, Bu. Ka'dinto è Arab. Rèng-orèng bhâghus ajunan bi' emma' bi' embu' maajâ bu ajâ para bhuju' è Arab. Lènon. Sè la salamet ghi' ngarep. Apa polè sè parappa'na posang bân bhâringsang è alam kobhur? Apa polè sè parappa'na menderita è alam kobhur? Emma' embu' maajâ bu ajâ para bhuju' sè la salamet, pagghun rep-ngarep rèng-orèng bhâghussâ na' poto sè odi' è alam dhunnya. Dâremma ca'èpon non, torè, torè, torè. Malè èghâbây dalil, malè èghâbây hojjah bi' kaulâ ajunan. Malè èporo', malè sajân nambâi samangat. Dhâbuna Sufyan Ats-Tsauri èpakowa, Pak. "Al-amwatu ila du'a ahwaju minal ahya'i ila ta'ami wasyarab." Serrèng abdhina nyampayaghi. Orèng-orèng sè la sèdhâ ka'dinto, Pak, Bu, dâri emma' embu', maajâ bu ajâ, karabat tarètan, para bhuju', para ghuru sè ampon wafat. Ka'dinto lebbi bhuto, lebbi hajat, lebbi ngarep dâ' ka du'ana poto sè bâdâ è alam dhunnya, lebbi bhuto, lebbi ngarep, lebbi hajat rèng sè matè, rèng sè dâpa' ka alam kobhur dâ' ka rèm-kèrèmanna poto sè odi' è alam dhunnya, lebbi bhuto ètèmbhâng rèng sè odi' è alam dhunnya dâ' ka nasè' bân aèng. Orèng mon ghi' anyama odi' è alam dhunnya, pasèra orèng sè ta' bhuto ka nasè' bân aèng? Bahkan orèng sè kalowar dâri dhisa, alako ka Sorbhâjâ, alako ka Jakarta, alako ka lowar negri, tongghâl Malaysia bân Saudi bân samacemma. Karo sè èsarè nasè' sapèrèng, aèng sagellas, sè èkakana abâ'na, bân sè èkapakanaghi ka binèna, bân sè èbâghiyâ ka na' poto. La ka'dinto rèng kobhur ca'èpon, non. Emma' embu', maajâ bu ajâ kaulâ ajunan, lebbi bhuto, lebbi parlo dâ' ka du'ana poto sè odi' è alam dhunnya, rèng-kèrèng bhâghussâ na' poto sè odi' è alam dhunnya, lebbi bhuto rèng kobhur ètèmbhâng rèng odi' è alam dhunnya ka nasè' bân aèng. Dhâddhi moghâ mandhâr rèng-kèrèma pemuda cak-bâcèk khususnya bân secara umum rèng-kèrèng kaulâ ajunan, baik dâri ghânjhârân Al-Qur'anna, ghânjhârân tahlila, ghânjhârân sadhâkana, dhâddhiyâ tambâ'ân bhunga, tambâ'ân pèra', tambâ'ân senneng, tambâ'ân pangkat, èkaandi' bângaseppo kaulâ ajunan sadhâjâ, sè kalabân khusus sè èholè malem mangkèn. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Para rabu sè padâ molja. Namong sènga' ajunan para seppo, sènga' ajunan para pemuda cak-bâcèk. Parkara-parkara sè èpadâpa' bi' Ghustè Allah ka alam kobhur, ka emma', ka embu', ka ma'ajâ, ka bu'ajâ, ka karabat, ka tarètan, ka bhuju', ka para ghuru. Ka'dinto sè èpadâpa' bânnè namong ghânjhârânna Al-Qur'anna. Sè èpadâpa' bânnè namong ghânjhârânna tahlila. Sè èpadâpa' bânnè namong ghânjhârânna sadhâkana. Sènga' tè torè kaonèngè bi' kaulâ ajunan. Ternyata tè sè èpadâpa' ka alam kobhur, sèyang arè sèyang malem ka'dinto, non, tèngka lako, tèngka lakona poto sè odi' è alam dhunnya, sè jhubâ' bân sè bhâghus èpapaddhâng ka bângaseppon sè bâdâ è alam kobhur. Torè, jellassâ saka'dinto, non. As-Sayyid Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, è dâlem kètab karangan beliau Sabilil Idzikari wal I'tibar, ghellâ' Sabto Ahad atabâ Sabto Minggu, Sennèn, Salasa, Rebbhu, Kemmès. Ka'dinto èrekam, Pak, Bu. Èsyuting. Nah, rekamanna syutingnga dhâggi' bhâkal èpoterra, èpapaddhângnga è alam kobhur saamponna dâpa' dâ' ka arè Jum'at. Dhâddhi tèngka lakona poto sè odi' è alam dhunnya ka'dinto, non. È dhâlem salama samènggu, bân arè Jum'at èpapaddhâng ka emma' bân embu'. Nah, mèlana dhâri ka'dinto, Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu è dhâlem sabâgiyân hadis èpakowa, "La tafdahu amwatakum bi sayyiati a'malikum." Eh, orèng-orèng sè ghi' odi' è alam dhunnya, na' poto sè ghi' ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao' è alam dhunnya, sènga' kakè jhâ' kenceng matodusân bângaseppon, sènga' kakè jhâ' kenceng maconèyan emma' embun, sènga' kakè jhâ' kenceng matakerjhâdhân emma' embun, sè la bâdâ dâpa' ka alam barzah, sè la dâpa' ka alam kobhur, èpaconè kalabân ponapa bi' na' poton sè odi' è alam dhunnya, èpatodus kalabân ponapa bi' na' poton sè odi' è alam dhunnya, èpatakerjhât kalabân ponapa bi' na' poton sè odi' è alam dhunnya, bi sayyiati a'malikum, èpatodus, èpaconè, èpaposang, èpabringsang, èpata' nyaman, èpakèr-pèkkèran kalabân nèngalè tèngka ajubâ'na na' poto sè odi' è alam dhunnya. Anapa ternyata, non? Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Fa innaha tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum wa auliyaikum min ahlil qubur." Ternyata tèngka alako kaulâ ajunan ka'dinto, Pa', sè jubâ' bân sè bhâghus èpapaddhâng ka emma' bân embu', ka ma' ajâ bân bu ajâ, èpapaddhâng dâ' ka para ghuru, èpapaddhâng dâ' ka para bhuju', bahkan èkaonèngè bi' Kanjeng Nabi Muhammad. È bâkto kaulâ ajunan ka'dinto, non, èpapaddhâng kabhâghusânna emma' embu', ma' ajâ bu ajâ, para bhuju', para ghuru, bahkan Kanjeng Nabi Muhammad bhunga kabbhi è alam kobhur, senneng kabbhi è alam barzah. Eh, jing la onèng kajubâ'ânna èpapaddhâng, kajubâ'ânna èpapaddhâng, kalakowan salana èpapaddhâng, sè ngèco'an sannyo, sè ngèco'an ajâm, sè ta' abhâjâng, sè azina sèyang arè sèyang malem, sè ama'siyat sèyang arè sèyang malem, sè nyabu bân sè macemma, jing la èpapaddhâng ka bângaseppon, tè. Rowet emma' embu' è alam kobhur, sossa ma' ajâ bu ajâ mèkkèrè na' poton è alam barzah. Ka'dinto para rabu sè padâ molja, dhâddhi ngèrèng, torè kaghâli bi' kaulâ ajunan, lebbi bi' ajunan pemuda cak-bâcek, ngèrèng torè tèngka bhâghus kaulâ ajunan, tèngka jubâ' kaulâ ajunan ka'dinto èpapaddhâng dâ' ka bângaseppo. Dhâddhi mon tojjhuwânna ajunan ka'dinto è setiap taon ka'dinto kèng mabhunga emma' embu' ma' ajâ bu ajâ kalabân èkèrèmna amal bhâghus, torè è sèyang arè sèyang malemma, aghuli bân neng-ennengnga, neng-enneng kadhibi' bâjâna orèng, è roma di lowarra roma, torè pamapan tèngka alako kaulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna kabhâghusânna na' poto ka'dinto, non, èpapaddhâng dâ' ka bângaseppon, maka èkabhunga, maka èkapèrak, sabhâligghâ tèngka jubâ'na na' poto èparaghi, èpapaddhâng dâ' ka bângaseppon, maka rowet, maka sossa, maka posang, maka bringsang, mèkkèrè tèngka jubâ'na na' poto sè odi' è alam dhunnya. Kalabân barokana acara hol è malem mangkèn, pemuda cak-bâcek, moghâ mandhâr salalu cak-bâcekka kalabân kabhâghusân. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pemuda cak-bâcek sè bhâghus lalakonna ka Allah, sè bhâghus lalakonna ka kabulâna Allah, moghâ mandhâr ètambâ'â bhâghus. Amin, Allahumma. Pemuda cak-bâcek sè ghi' ta' bhâghus lalakonna ka Allah, sè ghi' ta' bhâghus lalakonna ka kabulâna Allah, kalabân barokana papangghiyân bhâghus è malem mangkèn, dhâri jubâ' moghâ mandhâr ètarèka kalabân hidayah taufiqqa Allah, èpadhâddhiyâ orèng bhâghus. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ollè duwâ' amponan, non. Nomer sèttong, faidah abâli dâ' kaulâ ajunan bân na' poto. Nomer duwâ', kabhâghusân è malem mangkèn ka'dinto tambâ'ân kabhunga'an kapèraghân èkaandi' sadhâjâna bângaseppo. Moghâ mandhâr saka'dinto abâdhân. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ètanya'aghi, Pak. Karna ka'dinto bânnè orkes. Mon orkes makè taker mattowarè, pagghun èantos. Karna kajhubâ'ân, mon kabhâghusân ka'dinto bâriyâng, mon kabhâghusân ka'dinto bhiringsang, ètanya'aghi mangkèn dâ' anggota pangajiân è malem mangkèn, para bapa', para èbhu. Mon anggota cak-bâcek ta' kèng tanya'aghi, karna abâ' dhibi' sè ajhân-lanjhânan akalakowan bhâghus è malem mangkèn. Ètanya'aghi bâgiyân bângaseppo, para bapa', para èbhu, cokop ponapa korang? Korang. Cokop ponapa korang? Korang. Cokop ponapa korang? Korang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kaulâ arasanan ghi' bhuru. Jhâ' la motor kènto, bânnya' orèng berangkat. Arè dâ' emma lakè' binè'. Èngghi hadir ka pangajiân, makè. La kan saka'ènto sè rèng Palampa'an ka'ènto, bun bârâ', bun tengnga, bun tèmor, mandhâr ta' èkennèng aèng bi' Ghustè Allah. Amin. Amin, Allahumma. Amin. Kobâsan bân kaulâ tè, makè jhâlânna cak-bâcèk. Makè embungnga cak-bâcèk. Palampa'an jârèya engko' èjâ-kajâ. Karna apa? Orèng alakè' binè' kompak sampat lebur pangaji. Iyâ. Adhu, bânnè pamodhâna sè cak-bâcèk, embungnga cak-bâcèk. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon orèngnga mapan, mon orèngnga bhâghus, lakè' binè' lebur pangajiân, kèng sè ta' lebur palampa'an rè embungnga. Ina malè, ina malè pabeccè'. Iyâ, ina malè pabeccè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Para rabu sè padâ molja ka'ènto. Sè nomer duwâ', sè nomer tello' ka'ènto sè sanget penting nontorè. Kaulâ ajunan èpessen bi' para ghuru, kaulâ ajunan èpessen bi' para seppo, kaulâ ajunan èpessen bi' para ulama, kalabân dhâbu, "Fa'tabiru biman madha minal amwat." Mayu rèng, kènga'è emma' sè la matè, kènga'è embu' sè la matè, kènga'è emma' ajâ bu ajâ sè la sèdhâ, para bhuju', para ghuru sè ampon mangkat ka alam kobhur, ka alam akhèrat, menuju dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân artè bânnè karo rowa sè èpanggilâ. La dhâggi', lagghu', dumalem, karè gilirna kaulâ ajunan sè èponè'è Nabbhi Ghustè Allah. Tapè torè, non, kalabân barokana papanggiyân malem mangkèn, la pasèra'a saos sè èpanggilâ, la bilâ saos sè èponè'è, la è ka'imma saos sè terjadiyâ matè. Tapè moghâ mandhâr è sa'at kaulâ ajunan tapreppa' kalabân malaèkat sè ngonè'è kaulâ ajunan dâri alam dhunnya ka alam kobhur, moghâ mandhâr èsangghu'na iman bân Islam. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Moghâ mandhâr èsangghu'na, èrezzekkèna husnul khatimah, bhâghus dibudingè bân iman bân Islam. Amin, Allahumma. Amin. Dhu, tè. Mon la èrezzekkè'è nyango iman bân Islam, è bâkto maso' ka bâng-labângnga patè. Ponapa polè ghi' ta' nyangowa dhusa, tè? Makè pas nyangowa dhusa, tè, karowatna bhâkal nemmowa jhâlân kalowar è alam kobhur, barokana orèng ghellâ' nyango iman bân Islam. Mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Tapè sènga' ghi' lebbi ajunan tarètan cak-bâcèk, sènga' matè iman ka'ènto bânnè cokop adu'a, matè ngèbâ iman bân Islam bânnè cokop èarep, tapè torè, è bâkto ghi' odi' è alam dhunnya, toro' parèntana iman bân Islam, jhâuwi laranganna iman bân Islam, pas arep bi' kaulâ ajunan, moghâ mandhâr è bâkto dâpa' dâ' ghâllu terakhir, anggota cak-bâcèk, pemuda cak-bâcèk, ta' ècabudhâ nyabâna, kecuali dâlem kabâdâ'ân nyango iman bân Islam, ngèbâ kalèma la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Amin, Allahumma. Amin. Para rabu sè padâ molja, orèng ka'ènto, non, bhâkal matèya tergantung kalakowanna. Pasèra sè adhâbu ka'ènto, non? Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad è dâlem hadis torè pèyarsa'aghi. "Tamutuna kama ta'ishun," nèko. Kakè rèng bhâkal matèya lagghu' dumalem tergantung ka odi'na. Yakni tergantung kabiyasa'anna. Mon korang jelas tergantung kalakowanna. Anggota cak-bâcèk, pemuda cak-bâcèk sè bhâghus lalakonna, pas terros èghibâ matè, rajâ arebbhât 99% bhâkal nyangowa husnul khatimah, bhâghus dhi-budhi. Amin, Allahumma. Tapè orèng sè kalakowanna cak-bâcèk kalabân kalakowan ma'siyat, kalakowanna adhusa dâ' ka Ghustè Allah, jhârâng atoro' parèntana Allah, lebbi matè è dâlem kabâdâ'ân ama'siyat, maka terancam orèng ghellâ' matè bhâkal matèya su'ul khatimah, matè bhâkal matèya ta' ngèbâ iman bân Islam, mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè palèng akhèr mon ka'ènto bâdâ dungèng. Dungèng ka'dinto carètana Kanjeng Ghustè Muhammad sè kalabhuwân Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril è sèttong arè, Pak, Bu, rabu dâ' ka dhâlemma Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, akhèrra bi' Malaèkat Jibril ngolok salam. "Assalamualaikum ya Rasulullah," èkowa. Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi Muhammad, "Waalaikumsalam ya Jibril." "Muhammad, Allahu yuqri'ukas salam." Allah nètèp salam ka ajunan Muhammad. Aduh, ghâghâna, Pak. Ghustè Allah, Pangèranna langngè' bân bhumè, Pangèranna dhunnya bân akhèrat, nètèp salam dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâri moljâna Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ mandhâr paghi' kaulâ ajunan lebbi pemuda cak-bâcèk èyakowa ommaddhâ è alam akhèrat è arè kiyamat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon. Jibril, ma' rabu panjhennengngan bâdâ ponapa? Dân kaulâ èpon-pakon Muhammad dhâri ajunan Allah, èpakon marèksanè, Allah adhâbu Muhammad, èpakowa Jibril dhâbu. "Mali araka maghmunan, maghmuman hazina." Muhammad, ca'èpon Ghustè Allah, aponapa panjhennengngan ma' cè' roweddhâ? Aponapa panjhennengngan ma' cè' sossana, ca'èpon? Lah, ma' ghi' atanya, ma' ghi' marèksanè Allah. Ponapa Allah ta' onèng jhâ' Kanjeng Nabi Muhammad parappa'na sossa? Ponapa Allah ta' onèng jhâ' Kanjeng Nabi Muhammad parappa'na rowet? Jâwâbbhâ, "Allahu a'lamu bih." Allah Maha Onèng ka bhârâng sè terjadi ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ma' ghi' atanya. Ka'dinto partanya'anna orèng lebur. Ka'dinto partanya'anna Ghustè Allah sè èbhârengngè kalabân partanya'an sayang ka Kanjeng Nabi Muhammad. Conto, panjhennengngan parappa'na nèserra ka ana', parappa'na lebur ka kacong jhebbhing, ghun tao ajhâlân pas tapakpak, non, kacongnga. Otabâ tapakpak jhebbhingnga, nangès, Pak. Pas ètegghu' bi' sampèyan, sampè' ètegghu' sokon, "Tapakpak, yâ, Na', tapakpak, yâ, Na'," èkowa. Dhu, ma' ghi' ètanya'aghi jhâ' la tapakpak. "Tapakpak, yâ, Na', tapakpak." Ka'dinto partanya'anna orèng sayang, partanya'anna orèng lebur. Sapanèka jhughân, Allah bânnè ta' onèng ka ponapa sè èkarowet Kanjeng Nabi Muhammad. Allah bânnè ta' onèng ka ponapa sè èkasossa Kanjeng Nabi Muhammad. Kèng ka'dinto partanya'an sayangnga Allah, leburra Allah, parhatianna Allah dâ' Kanjeng Nabi Muhammad lebbi dâlem urusan ommaddhâ. Alhamdulillah. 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 Jibril nèko jâwâb. Abit aponan Jibril kaulâ sè sossa. Abit aponan Jibril dân kaulâ sè kèr-pèkkèran sè rowet. Rowet bân ponapa ajunan Muhammad? Mèkkèrè ommat dân kaulâ paghi' è arè kiyamat, Jibril. Sè èpèkkèr kaulâ, sè èkasossa kaulâ, sè èkaghimeng dân kaulâ, Jibril. Mèkkèrè ommat dân kaulâ paghi' è bâkto èpakalowar dâri kobhur, Jibril. Pon. Ka'dinto sè èpèkkèr bi' ajunan, fi amri ahlil kufri, am fi amri ahlil Islam? Sè èpèkkèr bi' ajunan Muhammad ponapa ommat-ommaddhâ ajunan sè matè kafir? Sè èpèkkèr bi' ajunan ponapa ommat-ommaddhâ ajunan sè matè ngèbâ iman bân Islam? Jibril, mon sè matè kafir, dân kaulâ ampon la ta' ngarep, Jibril. Karna ponapa? Ghustè Allah ampon la aparèng onèng jhâ' orèng kafir ka'dinto mon matè terros è dâlem kabâdâ'ân kafir, tadâ' bisa ngangkès, tadâ' bisa nolongè paghi' è ajunan Allah Subhanahu. Anapa ma' saka'dinto? Onto' orèng sè matè kafir bân orèng sè matè monafèk, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon notop bâng-labâng pangaporan bân bâng-labâng kanèserranna bân bâng-labâng karenna'anna. Dhâddhi makè pasèra adâ' bisa nolongè paghi' ka orèng sè matè kafir, mandhâr kaulâ ajunan èparèngana salamet. Amin, Allahumma. Amin. Dhâddhi sè èpèkkèr kaulâ, Jibril, bâgiyân ommat-ommat dân kaulâ ka'dinto sè ngèbâ iman bân Islam. Ka'dinto sè èkapèkkèr, Jibril. Anapa, Muhammad? Èngghi bhâi sè nyango dhusa, sè ta' nyango dhusa, la pas kapèkkèran dân kaulâ la tako' calaka' malolo, Jibril. Ka'dinto dhâri parhatianna Kanjeng Nabi Muhammad. Torè, Muhammad, mon terro onènga sampèyan, malè bârâs sossana, malè tennang panjhennengngan pangghâlina, torè noro'. Ètonton, Pak, Bu, bi' Malaèkat Jibril. Èghibâ ka kamma, non? Èghibâ ka pangoburân è dhaèra Madinah, pangoburân ka'dinto ènyama'aghi Maqbarah Bani Salimah. Bani Salamah. Maqbarah Bani Salimah. Bâdâ pangoburân è Madinah, Pak, Bu. Dân kaulâ onèng atanya, Dâ' ka orèng sè mukim è Mekkah. Pasèra kènto? Kè Khalid Makhsus, èngghi alè'en Kè Imam Makhsus. È dimma jârèya? Mon can sèngko', tè, Maqbarah Bani Salimah jârèya ka bârâ' dâjâ dâri Masjid Madinah, èkowa. Coma satèya la tadâ', la, tè. Kobhurân è Mekkah nya'-bânnya'an la èghâbây bângonan, la, tè. Laèn bân Madhurâ. Kobhurân lè lam arè adâ', la, tè. Kobhurân rèya sè abadi è naghârâ Mekkah rèya, mon sè pangataon sèngko' karo kobhurân Ma'la sè bâdâ è Mekkah, kobhurân Baqi sè bâdâ è Madinah. Jârèya sè ghi' utuh, tè. Mon laènna jârèya la adâ', la, tè. La ègusur kabbhi, èbângonè hotel saka'dinto jâ' pon. Nah, dân kaulâ mangkèn, Pak, Bu, dâri kobhurân, pangobhurân Bani Salimah kènto paghi' bhâkal kalowara orèng dâri dâlem kobhur, sè nya'-bânnya'an orèng kènto dhâggi' bhâkal maso'a ka sowarghâ tanpa hesab. Alhamdulillah. Mandhâr dân kaulâ bân panjhennengngan noro' abunte' ka dâlem sowarghâ. Amin, Allahumma. Pon. Sè ngadhâpa' ka pangobhurân Bani Salimah, Pak, Malaèkat Jibril kènto kan malaèkat. Malaèkat kènto kan abâng-bâng, Bu. Abâng-bâng malaèkat kènto, tè. Terros, bâdâ kobhurân, tè. È Maqbarah Bani Salimah kènto, è pangobhurân Bani Salimah kènto, bâdâ kobhurân. Pas bi' Malaèkat Jibril kènto èghebber kalabân bâng-bâng sè kangan. Kalabân bâng-bâng sè kangan. Pas adhâbu Malaèkat Jibril, "Qum bi idznillah, jâgâ kakè mayyit, odi'â kakè mayyit kalabân idinna Allah." Pas kobhurân kènto abukka' tè, apèya, pas kalowar orèng tè, jâgâ dâri dâlem kobhur kènto tè, bâun ro'om tè, salèran tèra'an bân bulân pornama. Ghântheng kèpon tè, sambi ngoca' è bâkto jâgâ kènto, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." È bâkto jâgâ orèng kènto dâri kobhur, è dâlem kabâdâ'ân ro'om, è dâlem kabâdâ'ân ghântheng, è dâlem kabâdâ'ân tèra' sambi adhâbu, "Tadâ' Pangèran sè wajib èsembâ angèng Allah. Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad ongghu-ongghu kon-pakonna utusanna Ghustè Allah." Pas ètarèksanè bi' Malaèkat Jibril ka Kanjeng Nabbhi, "Nèngalè Muhammad." "Èngghi Jibril, èngghi Jibril." Nèngalè Jibril, nèngalè Jibril. Dingna marè nèngalè, Malaèkat Jibril adhâbu polè, "Ud ila makanik." Abâliyâ kakè mayyit dâ' ka tempatta. Yâ, nèng matè polè. Robbhu jâ' pon, Pak, abâli polè. Iyâ, abâli kadhi sè asal. Kobhurân atotop dhibi', para rabu sè padâ molja. Kobhurân atotop dhibi', yâ, nèng malaèkat kènto sè notop dâ' ka kobhurân kènto. Pon, marè. Bi' Malaèkat Jibril Kanjeng Nabbhi Muhammad èghibâ, Pak, ètonton polè è pangobhurân Bani Salimah ka'dinto. Bâdâ sèttong kobhurân, Pak, pas èghebbher kalabân bâng-bâng sè kacèr bi' Malaèkat Jibril. Ghellâ' èghebbher kalabân bâng-bâng sè kangan. Mangkèn èghebbher kalabân bâng-bâng sè kacèr. Sampon èghebbher, Bu. Bek. Adhâbu polè kadhi dhâbu sè ghellâ', "Qum bi idznillah, jâgâ kakè mayyit, jâgâ kakè mayyit kalabân idinna Allah." Pak, kobhurân apèyap, Pak. Pas kalowar bâceng dâri dâlem kobhurân ka'dinto, non. Kalowar orèng ta' aroba manossa, Pak. Ayong-siyong cellem ta' aroba orèng, Pak. Sambi alolong è pakowa oca'an, "Wa hasratah, wa nadamatah." Adhu manyessalla abâ', adhu kastan abâ', sè ta' iman ka Allah, sè ta' iman ka Kanjeng Nabbhi Muhammad, sè ta' parcajâ ka Allah, sè ta' parcajâ ka Kanjeng Nabbhi Muhammad, dhâddhina bâdâ ongghu alam akhèrat, yâ. Lolongan, non. Ka'dinto bentona orèng sè matè kafir. Akhèr bi' Malaèkat Jibril èparèksanè ka Kanjeng Nabbhi Muhammad, "Nèngalè sampèyan Muhammad?" "Èngghi Jibril, èngghi Jibril, kaulâ nèngalè." Pas bi' Malaèkat Jibril èdhâbuwi mayyit ghellâ', "Ud ila makanik." Abâliyâ kakè, ka tempatta kakè. Abâli polè robbhu ghellâ', mayyit sè ayong-siyong ka'dinto, non. Abâli polè kobhurân. Pas adhâbu Malaèkat Jibril ka Kanjeng Nabbhi Muhammad, "Muhammad, hakadha yub'atsuna yaumal qiyamah." Akantha ka'rowa Muhammad, bâgiyân sè kafir, bâgiyân kalowar dâri kobhur ommaddhâ panjhennengngan bentona kantha ka'rowa. Akhèrra Kanjeng Nabbhi Muhammad pas adhâbu, tè, "Tamutuna kama ta'ishun, wa tub'atsuna kama tamutun." Kakana tang ommat, bhâkal matèya tergantung kalakowanna è bâkto ghi' odi' è alam dhunnya. Mon kalakowanna kakè jârèya bhâghus, maka kakè bhâkal matèya bhâghus. Mon kalakowanna kakè jârèya jhubâ', ta' atobhât ka Ghustè Allah, bilâ bhita prèk-prèk kalabân ajhâlla, è dhâlem kabâdâ'ân ngalakonè jhubâ', maka kakè dhâggi' bhâkal matèya jhubâ'. "Wa tub'atsuna kama tamutun," kakè jârèya dhâggi' bhâkal èpakalowara dhâri dhâlem kobhur tergantung pamatèn. Mon pamatèn matè jhubâ', bhâkal èpakalowara jhubâ' dhâri kobhur. Mon pamatèn bhâghus, maka bhâkal èpakalowara bhâghus dhâri alam kobhur. Dhâri ka'dinto, ca' Madhurâ torè, pong-pong kaulâ ajunan èberri'in kasempadhân odi' sè bhâghus torè pemuda, pemuda cak-bâcèk, pemuda cak-bâcèk sè bhâghus, mayu tingkataghi kabhâghusânna. Pemuda cak-bâcèk secara khusus dan ajunan secara umum sè ghi' jhubâ' mongghu Ghustè Allah, è sabellunna taprèk-prèk kalabân ajhâlla, torè dhuli atobhât, dhuli ngallè dhâri kajhubâ'ân dâ' kabhâghusân, tako' sampè' taprèk-prèk kalabân ajhâl, è sa'at abâ' dhusa sabulun kolè. Mola dhusana sabulun kolè, maso' ka bâng-labângnga patè. Lha, non, Pa'. Bânnya' orèng tasarèmpet, non. Dâ' remma tasarèmpet, iman bân Islamma. Gara-gara nyango dhusa rajâ, iman bân Islamma. Cècèr è attas lèncagghâ, erroh bhâkal maso'a kafir ka dhâlem kobhur. Tapè kor endâ' atobhât, apa polè dhusa kènè'? Parajâin dhusana. Allah sè adhâbu è dhâlem hadis qudsi, "Bâdâ tang kabulâ, dhusana dhâri bhumè dâpa' ka bhirun langngè'. Yakin jhâ' sèngko' nyapora dâ' ka dhusana, pas nyo'on sapora ka sèngko', engko' nyapora, engko' ta' parduli. Sapa orèng sè asapora jârèya, engko' ta' parduli. Bârâmpa bânnya'an dhusana orèng jârèya, pagghun engko' nyapora'a." Dhâri ka'dinto para rabu sè padâ molja torè, kaulâ ajunan sadhâjâ sacara umum, kalabân khusus ajunan tarètan pemuda cak-bâcèk sè bhâghus, torè tingkataghi kabhâghusânna, sè jhubâ' torè dhuli abâli dâ' ka Ghustè Allah, kalabân atobhât, aro'-toro' parèntana Allah, ajhâuwi laranganna Allah, sehingga kaulâ ajunan dhâggi' tapangghi kalabân para bhuju', tapangghi kalabân bângaseppo, tapangghi kalabân para ghuru, tapangghi kalabân para ulama, bisa ajhâwis dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, noro' bhuntèn Kanjeng Nabi Muhammad ka dhâlem sowarghâ, salamet dhâri apoy naraka. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Ghâlânon, Pa'. Cita-citana orèng seppo, baik ajunan secara umum, Pa', Bu, sapanèka jhughân cita-citana ajunan pemuda cak-bâcèk, ajunan mon terro sukses odi' è alam dhunnya, mon terro mora'a rejekkè, mon terro tekka'a hajhât, na' poto dhâddhi na' poto sè ghus-bhâghus tèka alakon ka Allah, na' poto dhâddhi na' poto sè bhâghus tèka alakon ka kabulâna Allah, èpèntè parènta bi' ulama, èsaranin bi' ulama, èpaèmot bi' ulama, ajunan, Pa', Bu, è bâkto marè ngolok salam dhâri bhâjâng sè lèma bâkto, è sabellum aobâ sèla, è sabellum aobâ sèla, Pa', Bu, mon panjhennengngan terro jembhâr è dhâlem kalowarghâna, Pa', Bu, lebbi ajunan, Bu, mon terro jembhâr, mora rejekkè, sehat, ta' andi' cobâ, ta' andi' bân-cacobân, ta' andi' kasossaan, lancar sadhâjâna urusan, kacong jhebbhingnga dhâddhi na' poto sè aro'-toro', bhâghus tèka alakon ka Allah, bhâghus tèka alakon ka kabulâna Allah, ghun marè ngolok salam dhâri bhâjâng sè lèma bâkto. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Dâ' iyâ kèya, abâ' tarètan cak-bâcèk, pemuda cak-bâcèk. Dâ' iyâ kèya, mon terro sampèyan kènto atambâ bhâghus, mon terro sampèyan nyobâ'â padhâddhi orèng bhâghus, mon terro na' potona sampèyan ta' andi' na' poto bhâghus, lakè' bân binè', ghun marè ngolok salam dhâri bhâjâng sè lèma bâkto, è sabellum aobâ sèla, panjhennengngan èpakon maos, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ka'dinto wirid èkatekka hajhât, ka'dinto wirid èkajembhâr, ka'dinto wirid èkasukses, ka'dinto wirid èkamora rejekkè, ka'dinto wirid èkabhâghus na' potona kantos ka arè kèyamat. Lakonè torè tè, jâ-kajâ torè non. Bân marè bhâjâng lèma kalè. Èbâlina polè, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ka'dinto du'a nyo'onnaghi pangapora dâ' ka Allah, ka'dinto du'a nyo'onnaghi rahmat dâ' ka Allah untuk emma' embu'. Baik emma' embu' ghi' odi' è alam dhunnya, bi-lebbi emma' embu' la tadâ' è alam dhunnya, bi-lebbi emma' embu' la koro karè nyaman, bi-lebbi emma' embu' la koro ghun karè carètan, orèngnga la tadâ' è alam dhunnya. Cè' pantessa, cè' wajibbhâ, cè' kodhuna. Na' poto ka'dinto non, maos ka'dinto bân marè bhâjâng sè lèma bâkto. Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Orèng ghun rowet è dâlem kalowarga, ta' sukses è dâlem kalowarga, bi-lebbi rajâ otang, dhâghângan macet, abâ' bangkrut, abâ' sossa, na' poto ta' atoro'. Gara-gara kaulâ ajunan loppa adu'aaghi untuk rèng towa duwâ' bân marè bhâjâng sè lèma bâkto. Mon wirid ka'dinto èmaos, lè, ampon la torè buktèyaghi. Pakhosyo' ajunan ka Ghustè Allah, paistiqomah jhâ' kaloppaè wirid panèka lèma kalè bân marè bhâjâng sè lèma bâkto. Mon lèma kalè dâlem saarè samalem, berarti ka'dinto 25 kalè panjhennengngan sè nyo'onnaghi rahmat bân pangapora dâ' ka Ghustè Allah untuk rèng towa duwâ'ân. Doro'kan abâli dâ' ka ajunan bân na' poton, mora rejekkè, lancar urusan, tekka sadhâjâna hajat, èkabhâghus na' poton, aro'-toro' kacong jhebbhingnga, bâdâ è jhâlân sè èkarènnaè Allah, cakang ibadah dâ' Allah, pènter na' poto ghellâ' ajhâuwin laranganna Ghustè Allah, bi-lebbi ajunan, pemuda cak-bâcek ngèrèng jhâ' kaloppaè ka'dinto, torè lakonè, èbâlina polè. Rabbighfirli wa liwalidayya, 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 warhamhuma kama rabbayani shaghira. Alhamdulillah, bânnè kèng terro alem. Alhamdulillah, kèng nyokkorè nè'mat. Bân kaulâ kasantè, ètekkan èwajibbhâghi ka'dinto non bân marè bhâjâng sè lèma bâkto, è sabellunna aobâ sèla dâri tahiyat, ka'dinto ètekkan bi' dhân kaulâ, santrè dhân kaulâ kodhu maos ka'dinto. Insyaallah, mon ajunan istiqomah, jembhâr panjhennengngan dâlem kalowarga, lancar sadhâjâna urusan, tekka sadhâjâna hajat, mora rejekkè, bhâghus na' poton, andi' kacong jhebbhing sè aro'-toro' ka parèntana Allah, andi' kacong jhebbhing jhâu dâri laranganna Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Dhâddhi sènga' hikmah sè èongkap sareng abdhina, aè malem mangkèn ka'dinto, barokah abâli dâ' kaulâ ajunan bân na' poto kantos ka arè kèyamat. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', ka'dinto kalakowan sè sanget èkabhunga bi' bângaseppo. Moghâ mandhâr rèng-kèrèma ajunan melalui dâri ghânjhârânna ngormat tatangghâ, ghânjhârânna nyambhung bhâlâ, ghânjhârânna maos Al-Qur'an, ghânjhârânna maos tahlil, ghânjhârânna ngatorè sadhâka, bân ghânjhârânna amal-amal bhâghus sè èlakonè, sè parappa'na, bân sè marè, bân sè bhâkal, sadhâjâ ka'dinto moghâ mandhâr dhâddhiyâ tambâ'ân bhunga tèrak jembhâr pangkat, èkaandi' bângaseppo, ma' embu', ma' ajâ, bu' ajâ, para bhuju', para ghuru sè bâdâ è alam kobhur. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', torè kaulâ ajunan, pong-pong ghi' ta' èkonè'è ka alam akhèrat sè bhâghus taon polè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Ampon ka'dinto sè bisa èsampayaghi sareng abdhina. Sala lopot korang lebbina nyo'on sapora sè bânnya'. Akhèr pamator. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin, salatan abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu. Wa anta laha ya ilahana a'udzu bi karbin azim, fa farrij anna ma nahnu fihi bi sirri bismillahirrahmanirrahim. Ayo pemuda cak-bâcek, amin, pakhosyo', pakhosyo' atèn, pakhosyo'. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jammilna bil afiyah. Hafidna bit taqwa wal istiqamah, wa a'idna min اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الأشياء كما هي وتوفنا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، وقنا شر ما قضيت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في أزواجنا وأولادنا وبناتنا وتلاميذنا، ووفقنا وإياهم، ووفقنا وإياهم لطاعتك، وارزقنا برهم، وارزقنا برهم، وارزقنا برهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل وأوصل وتقبل ثواب ما عملنا في هذا المجلس المبارك من الأعمال الصالحة هدية منا نهديها لحضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم كل الصحابة والقرابة وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، واجعل اللهم ثوابا مثل ثواب ذلك إلى أرواح من اجتمعنا هنا بسببهم، أنت أعلم بأسمائهم وبألقابهم وبكناهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد مغفرة عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا بسر من أسرار الفاتحة.